Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík, 1 mac, 2019, añí Nur Fattor Killa, onorare Rohingya Mukor TV ttí hóbor ainní. Foila cúrut mazé Ko Wa Lun edde Ko Kyaw Soe hoódde, e duní zonore duniyai kessú hotá, decór faisala. Yar baade Kettila hoódde zeçé niki Busidongor sairgúa gáñthi maijjé dé héçe. Uggúa Kettila gáñthir zimmadari ba 2 mac aní hoódde bóle aiccé dé, te kessú hotá hoiyé. Tóile tará tará hoddúr hálot, ezzonor ezzonor dukkó cúkkor kaháni buzádde. E ar e loiyóre ar gáñthi ola 2 mac hoódde uggúa ziba, sekhemu bodoille híba. Hoddúr ettefak hoódde iín añí cis ekkini gorí hoiyúm. Ko Wa Lun edde Ko Kyaw Soe hoódde ítara duní zonore 7 bosór ziyól mari baade tarálla abbar afil goijjé. Kiyólla ziyól kiyá maijjé? Ruáinggare zena goijjé dé híin duniya olaré hoiyé dé. Ruáinggare jenosaid goijjé dé híin duniya olaré hoiyé dé. Ruáinggare zedukkún burai asé Bormar hókumote híin de asé ítara duniyair mazé forda fac gorí diyé dé étalla bóliyóre híinolla 7 bosór tará ziyól háçedde. Bólke bútore kessú tákile táit fare, lekin baáttu sáda dahá zadde étalla, añára baáttu sáda loiyóre zeddúr fari eddúr kucíc goríyóre zaidde. Añára loot nofai, tará aníyóre diyé gái sóurai. Keén behétor hotá. Tóile fothurí. Tará duní zonore híinolla bóliyóre naingondho thaingor hotáre, naingondho thaingor mazé de asé, hókumotor maincé ekkán zodi golot goijjé dé óile, naingondho thaingor bukot mazé leká asé dé, hókumotor maincé zodi ekkán zodi golot goijjé dé óile, hían dahái nodon nohon. Ítara naingondho thaingor mazé híin zettót hoói felaiyé, ítara tóile hoódde ki naingondho thaingor yungor de asé naingondho thaing fongker kanunoré hí ítara duní zone de asé báñgi felaiyé en hoódde. Kiyólla sorkari maincé honó ekkán zodi nuksan goré, nuksan yíanolla gáñthit hoói goi faribá dé. Lekin tuñí aam maincóre hoói no faribá, decóre hoói no faribá. Hoilé yían naingondho thaing fongker de asé, giya goillá dé. Mani rod goillá dé cis yían, no manilá dé. Toi yían loiyóre 7 bosór ziyól diló. 7 bosór ziyól diyé dé éçe, e ziyólot mazé kessúdin age hoódde, ítalla afil gorí faribó, ítattu ziyól táa no foribó. Tóile afil goijjí, afil no gosé. Boro ekinor sáñte bou de asé góttu accíl, hándi randiyóre, aijja honó foóñti loi zaigói farir ni bóli, en hoiyóre gelle bar mazé, lekin 7 bosór mari diyé. Duniyar eto inju, anju, manju zedún asé, beggúne kucíc gorér. EU tamaga European ola, EU ola, European Union or hoto dóilla, ér bútore, eggúar bútore hoto komiti ókkol asé, bekkúne eto kucíc gorí saiyé, cahe Amerikanor raza óddo, lekin Borma hókumote eri no de. Borma hókumote eri no de. Yián kiyólla hoi faronne, kissú maincé yiáno hoóra. Borma hókumote hoóde Amerikanor razaye hoi de uddúa duwa manúic eri diya bai no fare. Hoóde ítara ar Borma hókumote duniyaire keéngorí óre fatta dedde, kissú fatta dedde no dekír. Kanune zodi faile bafottúyo maf sai fela fore. Fuar hañsé bafottúyo maf sai fela fore. Ó fut, maf gorí dis, golot óiye dé. Yéçe udda héndilla hotá no solibó. Ó sar, ka golot óiye, maf gorí dis, en hoó foribó. Toh behétor kanune faiyé dé, hétolla hítarare de asé héndilla galai faredde. Duniyai thíyaye dekka marileyó kessú gorí no faredde. Tóile aziyar afillán de asé kourte no gosé. No gosé de kiyólla en hoiyóre, hóde tuáñrattí, hóde, Bormar bagi fathi, Mok hóraf, Mok fathi ziín asé, hóde inor lombor faiyé bóle. Ítarar mobailor mazé tarár lombor faiyé. Toh lombor faiyé de, ettirani hotá yián loiyóre, ítara de asé afil aiyó giya goittó no de, mane ki afil de asé gorí no faribi. Afil bon. Foila kúla accíl, mokoddima yián ziyán átaiyóre tuillé yiánor mazé íta afil no fa, hári za fore de. Safi endilla. Te tolla bóliyóre añáráttu bicí careful, hár hamoré báfi sintiyóre gorón na. Kítela hoódde eçé, Sekhemu zibá ezzon Sekhemu asé, Sekhemu híte hoódde ki, hoódde zodi sei añára aiccí dé aijjó 2 mac óiye dé. Tará aññí aiccí dé bodola óiyore arek gáñthitte 2 mac óiye dé. Hoódde tará zodi héndilla e olaré hoódduwa. Añára aiccí dé tarár lum cúre dibolla. E aré se hoódde íba iyé dé asé, Bangali hóraf manúic ókkol en hoódde íba tarár zubanor mazé. Tará hoódde tuáñráre hoódde mari féladde, dóri féladde. Añára tuáñrár security aiccílam dé. Tuáñrár security re mailla. Keén fure fán gorí, bazé fán gorí, adolla fán gorí óre, héen gorí óre hoódduwa. Añára Bormar hókumotor torfótti tuáñrálla security aiccílam dé, tuáñrár faáradari aiccílam dé, tuáñráre Bangali ókkolé nuksan goríbo bóli en hoódde. Toi faáradari tákile, toi tuáñra faáradaroré keén uldha maijjó? Faáradaroré keén uldha maijjó? Toi aró hoódde maijjó dé yían de asé gom gorí golot óiye. Hítara zibá niki maijjé, maijjé dé yían gom gorí golot óiye. Kiyólla golot óiye dé? Añára tohóno tarár loi faáragiri, tarár faára táki diya, tarár maa, bái, baf, beradar eçé bout asé dé óibo. Mane, decóitta farailla. Añára taráre faára di roiyí dé. Héndilla zagat mazé tará aiyóre zodi añáráre marer en hoilé, gom gorí de asé, sinta goríbar hotá, hone hoódde. Zibá niki Kitelar Sekhemu. Toi behétor bout foriyar hotá hoilam, ebar kessú nizor andase, nizor hotá iyó. Osol hotá óilde, Rohingya báiyain, añára duniyawala nizam mari añára kessú karwai gorí né, añárattú bicí ettefak honor zorurot asé. Ettefak hoóde yían maile nofa, ettefak hoóde yían goríle nofa, ettefak hoóde yían mehénnotor zoriya óde. Zehen bona foré dé. Toi manúicor zotto zehen ekkán bonibó, maincé lafó dekíbo, zehen bonar fúañti fúañti laf deká foribó. Mani, Mondhúr mazé Bormar hókumot nai bóli, bana 1000 Rohingya hókumot gorédde bóli, héndilla ekkán lafó deká foribó. Toi héndilla óile ba manúic aró ettefak óibo dé. Toi añárattú yián bicí zoruri báfon sa, duniyai bicí kothín ói giyói. Héndilla kothínor ottót zodi añára ítare uite, ítare ite, ítare ite nizor koumor de asé, zedún lidar ókkol asé, bicí issá, ite ezzonor fiçottú ezzon laiggá, ezzonor fiçottú ezzon laiggá. Baiththá yare de asé, lamba yaiye hoór, lamba yare de asé, ceththe yaiye hoór, ceththe yaiye de asé, siyoinna yaiye hoór, endilla surotor mazé añárar thaim án de asé fúrai zargói. Te añárattú kessú de asé muúnti zaiyóre kessú gorí fariyum né, endilla hono demakot dóre né. Añára ehón bicí pointor bútore, zodi se añára ARU-r mazé zodi forom zeén goríyore manúicoré sistem goijjé, héndilla zodi añára táitam bóliyore, etodine añárattú ekkán especial dec sára ekkán hókumot óito. Añárar maincé dhoraitó ódode. Dec sára hókumot asé duniyair mazé. Ítarattú dec nái, dec sára hókumot goríbo de ítara. Tarár manúic zeçé asé, eçé eçé hókumot goríbo. Héndilla bicí asé, bout zaga bout zaga lof fagiyé. Apke añára ekkán héndilla báfibar honó surot asé né? Nái. Dec sára hókumot uddá goríbolla surot nái. Kiyólla? Haráhari de ek eza. Ek eza haráhari de. Zeçé thiañ nosole, héçe thiañ diyóre kina sole. So, zeçé gúc nosole, héçe kina sole. Toi héndilla bóliyore añára héndilla ekkán hókumot honómikká toiyar goríbar zubor fa nozar. Tóile añára ki héndillar mazé eddúrot zaiyum boi? Mehénnot goró. Mehénnot goró, mehénnot goríle Allar mazé mehénnotor fol hámaka. Mehénnotor fol hámaka hoilé uggúa de asé. Aññí mesal diyum, mehénnotor fol en hoilé aziya haliya BBC-r torfóttu ekkán hotá zanaiyé, ki en hoilé Pakistanor mazé ekkán gañot 50-60 tuaní gór asé guna bútore, 60-70 guaní gór asé guna bútore, bicí gorif, dhaktor nái. Héçe uggúa maiyafua asé, sóiya bálai goillé, koumor ham goillé, ezzon háille uggúa gorí fare, nogoillé de asé guñça faijjaiye uddá borbad gorí fare. Tóile ei maiyafua uggúa dhaktor nái hísafe, ibáye de asé dhaktor hísafe héçe táikke, fara yíanor mazé ham gorér, delivery case uá. Delivery case goré de bana oinno ham no. Tóile e foijjonto híbaye 100 maiyafuaindótti delivery óiye. Híbare Tiger Ladies hoi nam diyé Pakistan sorkare edde am maincé. Toi behétor yián íbaye hoódde ki, kiyólla añárar hotá hontí aiccé dé, zodi se zorurot fore, zodi se zorurot fore, ezzon háille gó koumor ham gorí fare yián hoi fare. Tóile hé tokkónor mazé 100, tokoriban kissúdin age íbaye 100 fuain uáiye dé híin rasta rasta fonná forer. Toi uggúa delivery case or mazé fua uáite gile, honikiye 100 bát de, ya 50 tiya de, na honikiye ekkán uggúa seluar hamis de, honikiye de asé gari loi loiza de, íte duro barái de, endilat mazé ya, honó tiya foicá sára. Honó tiya foicá sára. Tar mani yián hoitó saidde ki, bála ham zodi goríle, bála goríbolla ham ziyót iyót asé. Bála ham goríle, goríbolla ham ebbe ziyót iyót asé. Toi, e maiyafua íbare ki hono hoil de né? No. Híbaye yíanoré bála buli buzíyoré asmaiyé de fonná fori zaiyóre yíoñttí aiyé goi de. Tóile íbaye hoódde ki, e fuain ín fonná zargói de, ín beggín añár fuain na. Añáttu góror ginoré zendilla ador lage, nize biyaiyí de ín, ínoré yó endilla ador lage. Ín beggín añár fuain fonná zadde. Toi behétor sailé ezzon háille gó gorí fare báiyain. Etolla añáráttu ettefakor bicí zorurot asé. Ettefak hoóde íba de asé, bicí issá añára ettefak bañzar gorí de ŋaá guáta de sandaiyé. Añáre zimmadari diya foribó. Eta nodilé de asé, añí zimmadari nodilé añí ham yián nogoríyum, bañí diyum. En hoóde yián kiyólla hoi faron, yiánor ekkán motolob asé. Razar fua raza bone duwa, Bangladecór mazé só. Bangladecór mazé Haleda Ziya hoóde íba hókumotot aiyér, ailé ó fuaré fiçóttu thane. Cek Hasina hoóde íba hókumotot ailé híbaré íbar fuaré fiçóttu thane. Toi tará kiyá, tará yó héndilat faiyé duwa. Hítara uggúa faáñti asé dé, híbaye de asé ibáre thaniyoré tuli diyé diya. Te endilla, iye baf zodi raza óiyoré mori gilé goi, fuaindór future zindigilla buli kissú ekkán bonit fare. Raza zodi honó din Allaye zodi kobul goré, decór raza bonilé, kintu ibá folana razar fua yián hoiyóre fuaindólla maarufat aibó, ar fuaindé yián maarufatte mirasó faibó. Nodehón né duniyair mazé. Te héndilla kissúlla buli aró maincé kursilla lalsi goré duwa. Apke kursi agoddúl gorom nái. Kursi ya agottú baró thánda, mousum thánda hísafe mucáye hoóñredde fun sai. Kursir mazé ham nái. Toi behétor acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.